estación y le cambio la comunal. ¿Nada escuchado la de Corona? ¿Ya escuchado la de Rancho? De la de cambio Michoacán, de tatuajes, la de... No, de esas ya las cambió nada. Te tocan el mariachi. No, ya las cambió. Eso sí te lo puedo hacer. Y hasta la tomada y todo. Que le cambio en su trabajillo, pero sí se puede hacer. Ah, pero cuando puedas sacar una para primero centrarte en lo que te quieres hacer una canción y ya ves. Primero sí me llegaban, sí, iba en el camino y me llegaban. Nunca tenía libreta y ya llegaba a la casa sin celular. El Pepe era bueno para eso, ¿eh? Ya de ahí en adelante empecé a tener exámenes que hacer y gracias a Dios Mi, pues no todo salió mal. mi papá va a decir, bueno, para eso. Y me dijo también Chuy, me dice, sácala, sácala, no te vas a nada por poder. Te ponen a andar y No, pero es que yo, mi papá no me dijo nada, me dijo, oye, cuando quieras sacar algo, tu hijo, algo, no quieras. Piensa primero en una cosa, que quieras. Ya ahí te va a pasar. De hecho, él ha sacado los perridos que le piden. Una vez murió el papá de un compañero.